Mullen i Sargent. Heibiodd iddi, cyfle i Sargent, danio bellter! A claddu iddi! Y Seintiau ar y blaen o fewn y 10 munud agoriadol. Chris Sargent yn dathlu chweched o'r tymor. Bale i Sargent yn gwneud yn dda i giro i ddyn. Ac hyd yn oed y well i gladdu honna, heibio i Jones yn y gol. Prestatyn yn cysgu eto. A Mullen nawr. Edwards ar y mil y cwrt. Sargent, Draper ar Ysmotyn, yn barhau a Draper i gladdu. I drydydd gol mewn 2 gêm yn y gyngred. I 7 mewn 4 ym mhob cystadleuaeth. Mae'r blaenwr o Zela Newydd ar dan. Spender, Sargent. Heibioedd i ddyn i groesi mewn. Dros ben pawb, Mullen yn aros y pen pella. Digon o grysau yn y canol. Jamie Mullen. Am fentron erbyn y cefnod. Pêl dda ar hyd wyneb y gol. Ac mae John Routledge yn rhwydo trydydd y Seintiau. Ac mae'n edrych yn debyg iawn y trydydd o nifer y prynawn yma. O, Jones yn bwydo honna i brobl. Ac os bosib bod pedwaredd yn fan hyn. Y Bale nôl mas i Sargent. A Carl Jones yn beryglis yn taflu cic at Sargent wrth iddo fe ddathlu trychinebus gan y golwr. Brobl, fe gadwodd ei ben. Fe ddath y Bale mas at Sargent, oedd yna'n eitha rwydd i Sargent i ddathlu ail. Digon o le ag amser i Mullen agor siop ar y weith yma. Mentro eto yn erbyn yr amddiffynwyr. Mullen yn curo Edwards dwywaith ac yn croesi i'r ochr draw. Spender yn taro oddi ar y linell. Fairhurst ar peniad. A'r Seintiau yn parhau i bwyso. Nôl mewn gan Edwards a Draper dros y bar. Munud a hanner di chwarae yn yr ail hanner. Brobl. Pêl dda gan Brobl. Spender yn trwodd ar ben ei hunan yn erbyn y golwr. Gormod y grysau. Ond llawer i rwydd i Darlington sydd wedi bod ar y ca am 90 eiliad ac yn barod yn casglu gol. Spender yn gwneud y gwaith yn llithro tu ôl i'r amddiffyn. Yn curo i ddyn a gosod honna ar blat i Darlington. Brobl, llain y chwarter awr yn weddill. Brobl yn darganfod Darlington ar y foli. Mullen yn dod i gasglu! Mullen sydd wedi bod yn ardderchog ar yr asgell. Yn dod i gasglu gwobr gwbl heiddiannol. Parhau wthio'r Seintiau yn bellach ar y blaen. Brobl, trio creu rhywbeth. Hayes yn rhwystro'r bas. Rhywbeth i Kenny gwrso. Yn erbyn Leek. Leek yn parhau, mae Kenny wedi dwyni a mae heibio'r golwr. A mae Kenny yn casglu gol. Gol gysur i Prestatyn. Ac mae Harrison, golwr y Seintiau, yn bloeddio ar yr cynorthwyydd yn mynnu fod yna drosedd ar Leek yr amddiffynwr canol. Na medde'r dyfarnwr, na medde'r cynorthwyydd. Diolch yn fawr, medde Jack Kenny. Scott Risco, 6-1, you must be pretty happy with that? Yeah, very happy. Would have been more happy if we'd have been 6-0, but that's the way it goes. And, you know, obviously a few goal scorers, different ones getting on the sheet again, which is pleasing, and a home win. So, yeah, happy all round. What we've got to do is understand that results like this aren't acceptable. You know, first of all, TNS have, are a very good team at home on their own pitch. However, if we're as good as we can be and we get beat, then we have to take that on the chin. We weren't as good as we can be, so we have to address that first and foremost. Then after that, we have to not dwell on it. We look to where we can improve from it and then move on from it. With a young group of players, potentially they could dwell on it and take that into next week. That's the challenge of us as coaching staff, to improve them and move them on quickly from it and raise the atmosphere within the group. Fortunately, we've got a really tight-knit group and we react quite well to adversity, and that's what we'll be challenging them to do this week. Yeah, back on top of the league, where we want to be, and what I'm asking for now is a bit of daylight, a bit of momentum again. Get back to winning ways, and then we'll see what happens.